Wow! Again, it's a very good afternoon stroke evening, and we want to say most welcome. You are welcome in this act of worship. Yes, I will sing, though my voice is not good, but I will sing. Yes, sing hymn number 19 in our Zulu hymn book. Hymn number 19 in our Zulu hymn book. I would sing number 19. Ungabi kude Nkosi kuhlwile lishoni lilanga hlala nathi akukho muntu ongasisiza wena ongumsizi hlala nathi liyasheshu kushona ilanga namagugu omhlaba adlule komhlaba kuyaguquka wenomaguquki hlala nathi sinehambe kahle ungenathi singeze samehlula nomyeni ngubani ongalingana nawe noma nini Nkosi hlala nathi nxa unathi asesabi lutho kuyathwaleka nokusindayo nokufa kukwazi ukwehlula abahlala nawe hlala nathi lapho esefiphala amehlo sibhekisi siphambano sakho sihlale sikwethembe emnyameni manje naphakade hlala nathi. Amen. Asithandaze. Sithandaza egameni laNkulunkulu Yise neNdvodzana naMoya Longcwele. Amen. Once again, dear Lord, siyakubonga, siyakubabata. Sikunika ludumo wena wedwa losesihlalweni, wena longuNkulunkulu loluseNkulunkulu wethu lonamandla onke, konke lokwenteka emhlabeni. Sisondela phambi kwakho Nkosi, sikubonga ngawo onke ema-activities alolusuku lwanamhlanje Nkosi, lekutsite Nkosi kwenteka. Sikunika ludumo Nkulunkulu, wena losesihlalweni longusomandla, loyinkosi yemakhosi, Babe wethu lonamandla onke, nakule nkundla Nkosi okanye kulomphakathi wenkhaba la khona Nkosi usinike khona uNkulunkulu wethu lonamandla onke, umntwana Nkosi Mnisi, Baba wethu lonamandla onke, siyabonga ukuthi namhlanje uye uNkulunkulu wethu lonamandla onke wasendela umusa ukuthi kutokwethulwa umbhukuthu loshoko Nkosi kwekuthi singumphakathi wengaba sitimisele kuhamba sibhekephi. Mbusiseke uNkulunkulu wethu lonamandla onke, ubusise nemntwana Nkosi lobukele sifunza Nkosi sakahoho. uNkulunkulu wethu lonamandla onke, busise Nkosi bonke labathite babakhona. Baba wethu lomuhle, siyathandaza Nkosi kwekuthi Nkosi usiphe Nkosi kuthula nekuqhuma nekuqhubekela embili. Sithandazela-ke nayo yonke imiphakathi lekhona kuleli lakaNgwane, Baba wethu lonamandla onke, ngaphansi kwenkosi Mswati wesithathu kanye nasemaveni Nkosi e-Afrika, livekati lonke le-Afrika nemave onke emhlaba, ngoba Nkosi uma ngabe sitawubuka tentuthuko sibuke ukuthi siphilisana njani, kuthi Nkosi siphile ingilona loyo Nkosi akuthole lokho lakudzingako, naloyo Nkosi lofuna ukuthi Nkosi aphonse esivivaneni aphonse lokho kutawukwenta Nkosi kube nekuthula eveni. Sibusiseke Nkosi, ubusise Nkosi umhlaba wakaNgwane, ngoba Nkosi siyabona kwekuthi uNkulunkulu wethu amandla onke umlisa babotwana amandla onke asehla enyuka nelive lakaNgwane. Babe wethu amandla onke, kukhona lesikubonako Nkosi kwenteka emhlabeni wakaNgwane. Babe simbonile umlisa le phansi empakeni la khona uNkulunkulu wethu lonamandla onke sibheke ukuthi kube khona tinto letitawukwenteka masinyane. Saphinde sambona Nkosi ahlamahlama uyofika nangalapha uNkulunkulu wethu lonamandla onke ngokukhanyeni. Babe siyabonga Baba wethu namandla onke, konke Nkosi lasendela kona, mbusise Nkosi, ubusise Nkosi nalabasondelene naye, nalabo uNkulunkulu wethu namandla onke labasebenza Nkosi tinhlitiyo tigongobene, utelule Nkosi. Babe wethu lolungile, sibonga nangekubhalwa kwama-exams, bantwana basabhala, sibanikela kuwe yeNkulunkulu. Siyabonga lokuthi unabo futhi bonke labantwana Nkosi batawukwenta kahle kakhulu, ngoba Nkosi basenhlitweni yakho uNkulunkulu wethu onamandla, kusukela ka-zero grade kuyophuma etulu ngisho ko-preschool, Baba wethu onamandla onke, konke kutawuhamba kahle. Ludumo nemandla akube kwakho ke Nkosi, ngoku kwanangunaphakade. In Jesus' mighty name, Father, we pray, amen. Asitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatitfoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe, kulicala lethu. Sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele ngabe sikwentile. Kodwa-ke Nkosi, ngenxa yeNdodana yakho Kristu iNkosi yethu, siyakunxusa siyakucela ukuba usithethelele konke lesekwengcile, usende ukuba sikukhonte ngekhamba lokusha, kude ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukele usithelele tono tethu, usigcine ekulungeni lokunini nanini. Amen. Sitawuqala ngemahubo bazalwane. Ngimbonile Gatshede wanyanza. I like avela enta nje nalabanenge bayavela ngiyababona bo Carol, siyabonga kakhulu, nginganisho nginganiqedi bangcwele. Sometimes. Labafundi baJesu labangakashiwo ngemagama, we fall under those. We are the most precious ones. So you are the most precious ones as you follow, as you share, as you like. uNkulunkulu ukubhekile, uyakubusisa futhi. Remain blessed. Amen. So this evening we are going to read from the book of Psalms, which will be Psalm 92 and Psalm 93, emahubo 92 na 93. Kuhle kubonga wena, Simakadze, nekuhlabelela egameni lakho, wena losetikwa konke, nekuvakalisa umsa wakho ekuseni nekwethembeka kwakho ebusuku, nakushaywa lugubhu lolunetinsambo letilishumi nelugitali netintsambo telire, ngobe nguwe, Simakadze, longente ngatfokota ngaloko lokwentile. Imisebenti yetandla takho ingente ngahlabelela ngekujabula. Maye, mikhulu imisebenti yakho, Simakadze, imicabango yakho ijule kakhulu. Siwundzawundza, singeke sikwati loko. Umuntu losilima angeke aqondze kutsi nome lababi bangahluma njengetjani, nato tonke tigilamkhuba tiqhuma. Nokho tiyawubhujiswa phakadze naphakadze, kodwa wena, Simakadze, uphakeme phakadze naphakadze, ngobe nato titsa takho tiyawubhubha, bonke lababi bayawusakatwa. Kodwa luphondo lwami uluphakamisile njengeluphondvo lwenkabi lengumlalandle. Ungigqobe ngemafutha lamasha. Titsa tami ngitibuke emehlweni, netindlebe tami titivile tinsongo talabo lababi labamelene nami. Lomubi uhluma njengelisundu, akhule njengemisedari yaseLebhanoni. Labo-ke banjengetihlahla letihlanyelwe endlini yaSimakadze, baqhuma etibuyeni taNkulunkulu wethu. Ebudzaleni babo bayawuqhubeka bathele titselo, bafanane netihlahla letihlala tiluhlata, ngobe tona tihlala ticinile, kute kubonakale Somandla ulungile. Yena uligwala lami, yena ungusokulunga. Simakadze uyabusa, wembethe inkatimulo. Simakadze wembethe wavunula emandla. Ngempela umhlaba wonke utintile, ungeke utanyatanyiswe. Sihlalo sakho sebukhosi seloku sema sicinile kwasemandulweni. Wena wawuvele ukhona kwasemaphakadeni. Imifula idlodlobele, Simakadze, imifula idlodlobele ngekuhlokoma, imifula idlodlobele ngekudvuma. Kepha wena, Simakadze, umkhulu kunekudvuma kwemanti lamanyenti, umkhulu kunemagagasi aselwandle. Bufakazi bakho buqiniseke kakhulu, bungcwele buyifanele indlu yakho phakadze naphakadze, Simakadze. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekucaleni, senjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Kulesikhathi lesi sitawulalela kufundvwa kwetifundvo. Sifundo sekucala lesiphuma encwadini ye-Apocrypha sibhaliwe encwadini ya-Ecclesiasticus chapter 44, and we are reading from verse 1 to 15. Ecclesiasticus chapter 44. 4 from verse 1 to 15. Let us now sing the praises of famous men, our ancestors in their generations. The Lord apportioned to them great glory, His majesty from the beginning. There were those who ruled in their kingdoms and made a name for themselves by their valor. Those who gave counsel because they were intelligent. Those who spoke in prophetic oracles. Those who led the people by their counsels and by their knowledge of the people law. They were wise in their words of instruction. Those who composed musical tunes or put verses in writing. Rich men endowed with resources, living peacefully in their homes. All these were honored in their generations and were the pride of their times. Some of them left behind a name so that others declare their praise, but of others there is no memory. They have perished as though they had never existed. They have become as though they had never been born. They and their children after them. But these also were godly men, whose righteous deeds have not been forgotten. Their wealth will remain with their descendants, and their inheritance with their children's children. Their descendants stand by the covenant, their children also, for their sake. Their offspring will continue forever, and their glory will never be blotted out. Their bodies are buried in peace, but their name lives on generation after generation. The assembly declares their wisdom, and the congregation proclaims their praise. Here ends the first scripture reading. The second scripture reading is written in the Gospel according to St. Matthew chapter 14, and we are reading from verse 1 to 12. Matthew chapter 14, verse 1 to 12. Kwaba nguleso sikhathi lapho Herodi inkosi yaseGalile eva umbiko ngaJesu. Wathi etisebentini takhe lona nguJohane umbhabhatisi sewuvukile ekufeni ngiko nje lamandla asebenta kuye. Ngobe phela Herodi abebambe Johane wambopha wamfaka ejele ngenxa yaHerodiyasi umkaFilipu umnakabo. Ngobe Johane abethite kuye, akukuhle kutsi wena umtsatse. Herodi abefuna kumbulala, kodwa wesaba abantu ngobe bebamtsatsa ngekutsi ngumprofethi. Kwatsi ngelilanga lekutalwa kwaHerodi, indvodzakati yaHerodiyasi yeta yagidza Embikwetivakashi tonkhe, Herodi wajabula kangangekutsi wayetsembisa watsi, Ngiyafunga kutsi ngitakunika noma ngabe yini loyicelako. Yona seyitshelwe ngunina yatsi, Ngiphe inhloko yaJohane uMbhabhatisi ibekwe Ngiphe inhloko yaJohane uMbhabhatisi ibekwe emqwembeni. Inkhosi yadzabuka kakhulu, kepha ngenxa yesifungo sayo lebeseyisentile embikwabo bonke lebeyihleti nabo ekudleni, yayaleta kutsi inikwe ngekufisa kwayo. Ngakho-ke kwathunyelwa Johane, ngakho-ke kwathunyelwa Johane wajutshwa inhloko ejele. Inhloko yakhe yalethwa ngemqwembe yanikwa intombazana yona yabe seyiyayimikisa kunina. Bafundzi baJohane beta batsatsa sidvumbu sakhe Basingcwaba base bayahamba bayawubikela Jesu. Here ends the first scripture, or the second scripture reading. Let us thank the Lord. Uyabongeka Nkosi ngempela. Ngoba uNkulunkulu bantu bakho emhlabeni Unabo ngamaxesha onke. Akukho sikhathi Nkosi la khona bantu bakho ubashiya khona. Kodwa Nkosi uhlala unabo njalo njalo. Namanje Nkosi siyabonga ukuthi siva kuhlatshelelwa tithumo talabo lasebangasekho. Ngoba Nkosi bakwasabile bakukhonta basesemhlabeni. Sibusiseke nathi Nkosi lesisaphila emhlabeni kuthi singakendlula emhlabeni kube khona Nkosi lesikwendako lokuyawuletha ludumo kuwe kuze kuthi Nkosi nakuba sesifile bangcwabe imitimba yethu Kodwa ludumo lwakho Nkosi ngalokwentile ngathi sisaphila lungete lwangqwatshwa ngaKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Sesijike emakethe sitawubuya masishane bantwele. Praise be to God. Praise be to God. Praise be to God.